media budung han ke chahang alam thege la pula peni dak lo lang so long sariali long abhotna ke pho alam se nili ke khan jipu alam la som lo google pay alang letum bahani ri somatung wang lo nili long poisa cash nang pitha pulo amasi nili pidun lo aku alang online nang sen po online nang sen lo online ta arki dolo arki ta do payment lo asita theu amasi cash poisa bang nili pidun dat lo cash poisa pidun det pen au smartphone dam joilo amat google pay long cek lo lang lo avedet amasi neli bang api lang thulo ciri thulo celong dun lo amasi neli long det ma pusi neli cematha office ame kali aku laputarang tangolong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo ronghang tangolong ta aku dulang mane nelo hatumbang na cetong edet lo amasi neli pini lasolam thei pacheni alam thei bang lapulo karbi anglong mate dipu dak lo lang solong pen laso homoy sa kedo bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusin nili laso hin pen nili hin pen pachini don lo nili phove ka bang si nili media hoi pen pachini lo lasi media kortit han nili chuphasi pini ani media phan pachini lo nili hin pen lasi raratum mane ke chere chai phasi nili hin pen pachini don lo asolam thei bang athima ali tum kiduk det arat sai de lasi asasabet jong se dil tum phan na scam lo pote ilitum koni ining ke oi ke dugi ni lisami lason thak pini lasuni kam ki khuti chot tagelang pini tension an tan sami cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke aku kar biara do an sami chere chat nangji ko se nilien pen pachini dun lo lasi te automatum arta kona lui automaton arta ke nili ke chinam ke inur bang ke ningkan tharok 17 ningkan tharok kupulah ko ko lek la pen ningkan Retroxy inur bang ningkan circle 19 inur bang 17 inur bang 19 lalu inur reng ma aso inur karbiosu te na tum ala bahani len ma mane ko nanu ka no mat ke nili tum bang ke bahani wet sit heglong sita me latum agrup he obon athema arjulong ko mane auto driver undan nang anu dang do lapen ke ko mane han sen po paisa le dari tik la sonsi mane khobor long la si non di pulong jum pluk lo la so homoisa la so kes la si anutin sami keceri pasti nilihat bersame tuning rilo pasti ni jom to si nili ke provek ajo ini si rar fan kacing hona ajo ini nilihat pasti pasti ni dun pemelo la salam he bang ahok alam si nili ki pulo la si approve ta theglong lo nili media to mata paklang lo la si media to sami chini lo la si nili pham non nang api sabe nili ahok